Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Toto dingen pengarapen kami, kita tetap lit i bas sehat mejuah-juah, la kurang kai pe. Amin gia tetap denga lit pergumulen bersamanta sehubungen virus COVID-19 enda. Keadaan enda pe la ngkurangi ketedehen ateta ngerbakken diri ku Dibata, ras ndatken kebenaran katana guna sigeluhken. Janah sekalenda si silakoken alu ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Amin gia tetap denga secara silakoken secara online. Tapi semangat terus, gelah teridah persadanta paguh, tetap sidatken kebenaran ke Dibata guna sigeluhken i bas kondisi-kondisinta i bas doni enda. E maka ersikap kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta. Rende kita i bas Ende-endenta nomor 61, kitab Ende-endenta nomor 61, siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Pejumpa ras perkuah ate, metunggung gia aku lang. Iban si e la aku mate, e maka ateku megedang. Perkuah ate Tuhan i, perkuah ate Tuhan i, mekena aku terkelin, mekena aku terkelin. Ola kal erleka ras aku, lias atendu, o Tuhan. Urande pagi mesipatku, ersada me ras kalak bas. Dage kupuji Kam kepe, dage kupuji Kam kepe, penjumpa lias ate e, penjumpa lias ate e. Ertoto kita. Terpujilah Kam Bapa si ni Surga, si tatap jujurken keleng ateNdu si la erngadi-ngadi man kami. Seh maka paksa enda kami lit bas mejuah-juah, amin gia lit perbeben kami virus corona. Ras terbatas denga kal kerina si banci lakoken kami, tapi kami banci ngerembakken diri ku Kam. Bage pe ndatken kesempaten ngaloken kebenaran kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Janah sekalenda e banci ilakoken kami arah perpulungen jabu-jabu kami. Amin gia i bas ngelakoken si enda, Tuhan, pedauh-dauh ingan tading kami ras teman-teman kami kerinana. Tapi nehenlah pusuh kami ersada reh ku adep-adepenNdu, i bas keleng ate ndatken kebenaran kataNdu e. Jenari, i bas kami ngoge ras ngaloken renungen e, kuasa KesahNdu si Badia nampati kami gelah dat kami kebenaran kataNdu e guna ipakeken kami i bas peralinen kegeluhen kami si kugapana pe. Pedauh kerina abat alangen marakresa terlebih pe si ngganggu kami. Kam saja si ngerana man kami alu penampat KesahNdu si Badia. Dengkehken pertoton kami Bapa, reh kami ku Kam, i bas Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus. Epesus bindu 2 ayat 8 seh 10. Epesus 2 ayat 8 seh 10. Mari siperdiateken alu megermet Kata Dibata si jadi nats bahan perpulungen jabu-jabunta enda, isuratken bagenda. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e. E maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Enda me kata ndai. Topikta sekalenda bas perpulungen jabu-jabunta e me ngerencanaken ras ndahiken. Nah, i bas kegeluhen enda ngerencanaken ras ndahiken. Kai e? Ya, tentuna kai pe i bas kegeluhen enda perlu sirencanaken ras sidahiken sejauh e adalah rikutken si isuraken Dibata man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perikopta enda mbabai kita rukur mbages kerna kegeluhen enda. Kai kin merencananken bagi penungkunenta ndai? Kai kin mendahinken? Ras kai perluna kita ngerencanakensa ras ndahikensa? Janah adi kita njawab e, pasti si kaitken e me ngerencanaken si ngena ate Dibata, ras ndahiken dahin si ngena ate Dibata. Tentu e bage bas kita, senina turang. Engkai maka bage jadi penungkunenta? Pemahamenta si dat kita termasuk arah surat Rasul Paulus enda, engkai maka irencanaken ras indahiken e bentuk rasa tanggung jawab ngergaken kiniulin Dibata i bas kita sebagai tinepaNa, adi genduari la sebatas tinepaNa ngenca, tapi sebagai kalak si itebus Dibata jadi sikerajangenNa alu penebusen. Alu bage maka kita enda sikerajangen Dibata, enggo itebusNa kita, malah erdandanken penebusenNa e, kita enggo nggeluhken kegeluhenta lanai ikuasai kematen, tapi justru ikuasai kegeluhen, sebab enggo itebus kita i bas kematen nari, itamaken kita ku kegeluhen. Kegeluhen i bas kerembahen ras Kristus, seh kari tangkas alu sempurna, kegeluhen si la kin si isikapken Dibata man banta, e me surga si rasa lalap. Kegeluhenta enda, e maka labo sikerajangenta dirinta enda, ras perayakenta pe, labo nari kita si netapkensa, tapi enggo itetapken Dibata, perayakenta e me surga, ingan ndalani kegeluhen si lalap, si la erkeri-kerin. Janah e banci seh erdandanken enggo ipindahken Dibata kita alu penebusen Kristus i bas kematen nari ku kegeluhen. E dage kita enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, kerina bas kegeluhenta enda, la banci nang rencananta ras dahin-dahinta si lakoken kita erpalasken perencanaan e, la banci lang erpalasken si ngena ate Dibata. Adi bage, tentu, rencana si kuga nge enda ngena ate Dibata. Dahin si kuga nge enda si ngena ate Dibata. E perlu sijawab sekalenda arah bahan perpulungen jabu-jabunta, senina turang. Paulus man perpulungen Epesus, situhuna, arah suratna enda ncidahken gambaren sura-sura Dibata, ntah pe misi Dibata, e me mpersadaken kerina si nasa lit, malah isingetken surga doni pe. Nah, ku bas kerajan i ja Tuhan Jesus Kristus me Raja, janah kerina lit i teruh kuasaNa. E maka, kerina i bas persadan i teruh kuasa kemenggemen Dibata si Mada Kuasa. Kristus Rajanta. E me si ipetangkas Paulus i jenda, senina sura. Janah kepeken guna si e me ilakoken Dibata, si pemena ndai e me mereken AnakNa si tonggal, menebusi kita gelah lanai teruh kematen, tapi enggo i bas kegeluhen. Jadi, alu bage enda lebe sitangkap sada pesan yang cukup menarik dan sesuatu yang perlu kita syukuri bahwa Allah punya rancangan yang indah, e me persadaken kerinana si Nasarit, e misina, misi besarnya itu justru Dia lakukan dengan termasuk menebus kita i bas iketen dosa ras kematen nari, janah iberekenNa man banta geluh si la erkeri-kerin, kegeluhen i bas persadanta ras Kristus. Em si ilakokenNa, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Itu tindakan Allah i bas perkuah ateNa, bage kin. E maka, genduari kita lit i bas perkuah ate, erdandanken kai? Erdandanken perkuah ateNa. Paulus sangat menegaskan sekali bahwa e labo bekas perbahanenndu, e labo ulih si lakokenndu, e labo erdandanken gegehndu ngayakisa, e labo erpalasken porsindu, labo erpalasken andelndu, e si singetken bage kin enda. E maka seh kita ku bas e, sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, adi ban kataken porsi, kita tek e me porsinta, tapi kita tek e pe alu penampat Kesah Si Badia. Karena tanpa Roh Kudus, tanpa penampat Kesah Si Badia, labo kita ngasup ngakukenca maka Kristus e Tuhan. E maka adi labo penampat Kesah Si Badia, labo banci kita jadi kalak si erkiniteken. E maka tek e pe tempa porsinta, tapi e pe penampat Kesah Dibata nge maka banci kita tek bage kin enda. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu, e maka labo lit dalanna ise pe mujiken bana. Ise pe labo banci dalan muji bana. Tak ada sesuatu pun andil kita. E dage kita senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas misi Dibata ndai, guna mpersadaken kerina si nasa lit, itebusNa kita, kita ndatken keterkelinen, ndatken geluh si la erkeri-kerin, lanai kuasai kematen, tapi kuasai geluh si la erkeri-kerin si isikapken Dibata man banta. E labo lit sitik pe andelta, e maka la banci kita mujiken bana kerna si e. Maka jangan pernah congkak hal apapun di hadiratnya Tuhan, termasuk soal kita jadi terpilih anak-anak Dibata enda, ula kal lit meganjang ukurta soal e perkuah ate Dibata. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, umputen si e, ilakokenNa perbahanen si mbelin e ncidahken perkuah ateNa ngkelini kita ndai dalam misiNa tadi. Persadaken kerinana. E maka, isingetken kita si tek ndai, kita si kelini ndai, kita pewaris kegeluhen si la erkeri-kerin ndai, isingetken keberadaanta dengan nats yang menjadi stressing kita. E me ayat 10. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Di sanalah tema kita ini, ngerencanaken ras ndahiken. Ngerencanaken kai? Pekerjaan, pekerjaan apa? PekerjaanNya yang dalam rangka memenuhi misi Allah mempersatukan segalanya. Nah, je me si buat baginta ndai, bage kin enda. Janah i bas si e, pribadi lepas pribadi, saya pikir bahkan juga secara persekutuan perlu renungan ini menjadi renungan bersama, tapi pribadi lepas pribadi harus memahami bahwa dia itu adalah rancangan Tuhan. Tinepa Dibata ia. Amin gia tinepa Dibata ndube sempat ndabuh ku bas dosa, i bas si e pe itebus nari ka, itebus. Guna kai e? Lit rencana Dibata, lit rancangan Tuhan i bas geluhta enda. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, hal yang baik yang boleh kita lakukan dalam kehidupan ini kepeken adalah tetap ersukuten, bersekutu dengan Tuhan, dan dalam tanda petik terus bertanya kepada apa yang Tuhan rancangkan dalam hidup kita ini. Apa yang Tuhan rancangkan bas geluhta? Secara global ndai, enggo siidah maka misi Dibata mpersadaken kerina. Pasti kita lit i bas misi Dibata e. E maka kita adalah bagian dari misi Allah itu, ikut muat bagin dalam rangka memenuhi sura-sura Dibata ndai, mpersadaken kerina si nasa lit i bas kerajan Dibata, i bas Kristus Tuhanta, Ia Rajanta. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Guna si e, la banci lang sibuat dage porsinta, porsi si apai e? Porsi si irancang Tuhan, e maka memahamisa itu adalah tetap dengan mengucap syukur akan keberadaan kita dan tetap bersekutu dengan Dia, ras dengar-dengaran nandangi peratenNa i bas kegeluhenta enda, e maka labo pernah kita ngadi ersukuten, subuk ras pertoton, nggargari kebenaran kataNa, gelah banci kita nehi sura-sura Dibata. Labo tepat kal, labo tepat kal kuakap ilustrasi si megati ipake kami guna si e. Endalah kitab ende-enden ka enda si kupake enda, kitab ende-enden enda. Kai gunana? Siputusken ndube e jadi ende-endenta ras. Alu piga-piga si pake Tuhan bas ngelikken ende-enden e, sirangkum ras siputusken, maka enda me jadi ende-endenta. E maka enda sibahan guna jadi kitab ngenenca ngenden-enden, gelah arah kai si suratken bas e, nomor-nomor sekian, banci sipenangkih pujin man Tuhan arah ende-endenta. Dage e gunana kitab ende-enden enda. E gunana kitab ende-enden enda. Tapi sentabi, secara sederhana ateku ngatakensa, ma banci kang enda pake jadi perbenter enda, ni kang kuakap setengah 1 kilo ah enda nah, ma kin enda, pihir ka kulitna. Bicara banci e, banci kang e banci jadi perbenter. Kena kalak banci pingsan banna. Adi telak kal banci kang mate pe. Ma luar biasa, dahsyat, dahsyat konsekuensinya. Tapi sedahsyat apapun, ternyata adi perbenter ndai, enda luncas, lari peruntukannya. Senina surang. Lari peruntukannya, karena bukan alat pelempar, tapi arah e kita ngenden-enden e pergunanna, ipake jadi perbenter. Yang mau kita renungkan di sini adalah, demikian hidup kita ini, Tuhan punya rancangan yang indah bas geluhta. Tapi ada yang luncas. Labo kuakap irancang Dibata lit kalak jadi begal. Elah contoh sederhana, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi apakah la lit si jadi begal? Lit. Kenapa ini? Jawabnya tadi adalah luncas peruntukannya. Tuhan rancang untuk ini, tapi berlaku untuk yang lain. Oke, kepeken. Senina surang i bas koridor si e lebe gelah sipahami ras-ras. E kap maka perlu kita rukur ngerembakken diri ku Dibata, i bas ngerancanaken dahin si nen kita, gelah perencananta e pe sentudu ras sura-sura Dibata, ras si dahiken kita e pe si ngena ate Dibata, ras si dahiken kita e pe adalah bagian dari misi Allah mempersatukan seluruhnya. Di bawah kekuasaannya, surga doni kerinana, adi istilah Paulus bas surat Epesus enda, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage, e maka perlu kita berencana, bas berencana e sipersekuti Dibata, gelah ola luncas. Sebab persoalanta genduari enda, banyaknya yang luncas, ma kin enda. Ya, la situtup matanta realita kegeluhen bas doni enda. Lit si pinangko, lit si koruptor, lit si pembunuh, lit si jadi begal bagi kanta ndai, lit si, ya, erbage-bage, sedikit agak tajamnya contohna, ma kin enda. I tengah-tengah jabu, nandangi kita perbapan, lit rancangan Tuhan yang indah untuk keluarga, bukan? Seorang ayah memimpin keluarganya hidup-hidup dekat akan Tuhan. Tapi ma lit kang sada dua perbapan justru ia ka si mentami-tamin ka perku gerejana pe misalna. Ini kan sudah luncas ini. Apalagi justru tengah-tengah jabu harusnya dia menyatakan uga ia perwakilan Dibata mereken rasa tenang aman i bas Dibata nari jabuna, ia ka erban sanggirgir, itu sudah benar-benar luncas lah. Bage ka pernanden. Bage ka pe bas anak-anakta kerinana ada rancangan Tuhan yang indah. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perlu sitangkap enda alu mehuli. E maka kegeluhenta enda bagi sekali nari kita gilumbaken ndai. La sikerajangenta, adi la sikerajangenta, sungkunlah si mada, ise si mada? Dibata. E maka kai pe ateta sungkunlah Dibata. Itu artinya ersukuten man Dibata gelah rancangannya itu yang kita rancangkan i bas kegeluhenta, ras e si dahiken i bas dahinta tetap warina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage kegeluhenta enda. Janah nas enda sitik kal isambungken ras soal inventaris gereja. Inventaris gereja, bage kin. Ndai enggo kita ngerana secara umum, enda igiring kita sitik kal soal inventaris gereja, bage kin enda. Nah, jadi gedung gereja ras kerina kelengkapenna man kai e lit kebutuhenta. Kebutuhenta kai e? Kebutuhenta untuk ncidahken persadanta ras mpermuliaken Dibata, ngelakoken ibadah ras kegiatan-kegiatan gerejawi si debanna kerina. E maka butuh kita e. Jadi e gina guna kemulian Dibata, bage kin. Enda gia musim Covid enda, enggo metedeh ateta rumah pertoton ndai pe gua kada ge ban. Dikaka dipaksana sabar-sabar kita kerna si e, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Tapi bage me, bage kin enda. Jadi, alu bage, e dage adalah wujud kinirsadanta lebe. Katakanlah kita di runggunta enda, wujud kinirsadanta ndai, sada e bentuk konkretnya adalah gedung gerejanta dan inventarisnya. Em ncidahken wujud kinirsadanta. Subuk kinirsadan ukur, kinirsadan perayaken, gegeh si persada-sada kerina lit e, bage kin enda. Si buat baginta. Engkai e, dananken si amini rancangan Tuhan bas geluhta, guna jadi kesaksin kerina e. E maka ipasken kerembaker si Dibata, si buat baginta erpalasken gegeh ngasupen si ibereken Dibata, sebunger si inventaris ndai pe bage kin enda. Jadi, e pe si rencanaken e pe si sentudu ras sura-sura Dibata. E maka, ya, ntah lagi ya pas kal si akap, aku kubelasken nge enda senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Merencanaken gedung gereja misalna. Adi anggotanta pe 210, 220 kepala keluarga, ras wilayahta bukan wilayah pengembangan, mela pedah si sura ka membangun gedung kapasitas 30.000 orang muat di dalamnya. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Em dalam perencanaan, tapi banci ka nge, lit ka je bangunna, cemburu kita, erpalasken kecemburu cian ate tidak benar. Tidak benar. Maka diateta pe pesikap-sikapsa, tentu si rembaki Dibata, uga enda rancangen Tuhan. Maka i bas pertotonta, ersada pertotonta, sada ukurta, persada-sada gegehta, ia di runggunta enda genduari. Janah terakhir, memang sangat kita butuhkan karena pertua diaken pe enggo luar biasa sempit ia guna ngelakoken persiapen-persiapenna pe, ras pertemuan-pertemuan enggo situkur terbelangen, terpuji Tuhan. Kebutuhenta denga memang sangat dibutuhkan, ras perlu denga perbaiken pe. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tek kita, masih dalam koridor rancangan Tuhan, bage kin enda. Anem gia, ndube enggo sirancang, bulan 3 ndai, kita pesta iman dalam bentuk menyatakan persembahan, tanggung jawab persembahan kita guna ngelitken inventaris enda. Nah, pesta iman nge situhuna, bage kin enda, digelgel sinadigan sinyataken janji iman, tapi sekalenda ateta ndai, bulan 3 ndai kin min ndai, kita melakukan pesta iman dalam rangka mewujudkan si igejapken kita termasuk rencana Dibata guna pesikap inganta ngelakoken kegiatan gerejawinta, termasuk kamar sipehan, ruang konsistori, ruang persikapenta sedemikian rupa. E maka dalan lebe enggo ilitken, si man tukur lebe enggo lit. Lang banci ka tukur pe ate la ka lit, sedekah enda mela lit, enda enggo lit, puji Tuhan. Saja penukurna langa lit. Bulan 3 ndai me ateta pesta iman pulungsa. Jadi virus corona ka si jadi pergumulenta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas si e, ersukuten ka kita man Dibata. Lang enggo ndai bage si rancang, bage kin? Enggo siwujudken rancangan ndai situkur. Enggo sipesikap-sikap, enggo lit utangta. Sirancanaken sanga si ndai bulan 3 pesta iman menyatakan tanggung jawabta erpalasken kiniteken guna nggalari utangta ndai. Reh virus corona. Kerina kemahen Tuhan pulung, pertua diaken, runggu dalam sidang runggun khusus ncakapken kerna si e uga ninta. Jadi bas si e ngukuri ukurta perpulungen kerina, e kap ersukuten man Dibata ndai, dat sanga si ndai kebijaksanaan, Sikejap e rehna bas Dibata nari, maka ya tek kal kita kerina perpulungenta e, rutang ukurna muat bagin i bas dahin si mbelin si iapeken Dibata man kita runggun-runggunta enda. Bage me pemahamen. Tapi bas kondisi si bagenda rupana, tah lit kari si terimbas kondisi si bagenda rupana, si erbansa muat bagin kal ndai atena, tapi kondisi la bage. E maka runggun gereja mutuskenca si timai lebe, bage nge. Lang tek aku, tek kita, maka nterem denga di antara kita si tuhuna cukup gegehta ras terusken pe ndai erbuah nge. Erbuah nge. Janah banci jadi dung nge pe bagi si rencanaken kita, senina surang. Tapi lit temanta la kal atena lang, ikut atena, tapi kondisi si erbansa e. Jadi, e maka kita tentuna la banci sada kalak, la banci kang tahsa sekalak ah je ndungisa banci kang e tahsa e. Turah ukurna aku ndungisa kerina banci kang e. Tapi bukan itu. Orat nggeluh rarasen Tuhan kerina muat bagin ikutken gegeh pengagusupen si ibereken Dibata. E maka situnduna ka lebe, situnduna pe tentuna paksana kari sipenuhi nge. E bage kita ngenen rancangen Tuhan ndai bas kegeluhenta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka si rencanaken e, si ora, si bas pertotonta, si gejap sura-sura Dibata si lakoken, si dahiken, i bas dahikensa, kita dituntun ka, dibimbing ka terus enda runggun gereja, la ka terus saja memaksaken diri gelah utang ndai langsung igalari, bage me Dibata nunggu-nunggu kita enda. E maka sabar ka kita sekali paksana, lau banci lang bereken Tuhan ka kesempaten man banta guna ndungi tanggung jawabta enda. Tandana, kita tetap lit i bas misi Dibata, e maka subungen inventaris gereja pe, si gejap e adalah bagian dari rancangan Tuhan berlaku atas hidup kita, e maka sidahiken kang dahin si bage rupana. Saja, adi bage maka kerina e hasil rancangan ras sidahiken kita e, bas geluhta ndai secara umum ndai pe siergaken e bas gerbang Dibata, janah tangkas ka kal e secara konkret kerna inventaris gereja. Adi e sirencanaken i bas Tuhan, sidahiken i bas Tuhan, ulihna pe sipertanggungjawabken bas Tuhan, e maka labo banci bene bage-bage saja. Beliganna harus sipertanggungjawabken, maka harus nge lengkap buku inventarista. Tanggal berapa dibeli, bage nge, bage kin enda, ras janari mereda penukurna, kerina, bage kin enda. Adi ceda kin ia, banci pehuli ntah lang, bage ka nge harus catatenna, bage kin. Adi banci pehuli, pehuli, adi lang, afkir, lit ka berita acarana, bagi Tuhan Yesus mere man 5.000 kalak merenda, rimah-rimah e pe ipepulungna man sanggen meherga, bage kin. E maka barang-barang gereja bicara ceda pe harus iberitaken cedana e dalam erti bas pembukuanta gelah ise pe ngenenca idahna semua dipertanggungjawab. Engkai? Sebab semua itu kita rancangkan di dalam Tuhan dan kita lakukan dalam Tuhan, ras buahna pe si gejap raduken kita milik Dibata. Bage me kita i bas kegeluhenta enda, maka inventarista meherga kal sebab e ikut ras ipermuliaken radu barang-barang si pake kita guna kemulian Dibata, lang kita nge si ermulia e sebagai anak-anakna senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage dage, maka sekali nari inget maka tinepa Dibata kita i bas persadanta ras Kristus Yesus, enggo ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si enggo lebe irencanakenNa guna sidahiken e, sigeluhken e. Termasuk pengadaan inventaris gereja, seh kari paksana si buat baginta. Termasuk hal-hal yang lain yang berkenan kepada Tuhan. Geluhta tep-tep wari, bas jabu, tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah sangkep geluh lit kerina e silakoken e. Bas inventarista e enggo banci secara konkret i bas paksana kari, tapi sabar-sabar kita, katawari paksa kari, Tuhan ka enggo ncidahken dalan man banta, ncidahken kerina ukurta, semangatta bersama, silakoken ka e kari alu mehuli, guna kemulian Dibata ras kiniulinta ras pesikap-sikap inganta ersembah man Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami maka kepeken enggo iatanken Kam kami i bas rencana si mbelin si ilakokenNdu nandangi kerina tinepaNdu, Surga ras doni pe. Janah guna si e pe leben kami itebusNdu. Ras labo rananken gegeh ngasupen ras kengasupen kami, tapi rananken perkuah ateNdu. Tapi rananken si e Bapa, kepeken labo ate-ate kami kerna diri kami enda. Tapi tetap kami ersukuten man baNdu gelah dat kami sura-suraNdu, idahiken kami dahin si isurakenndu e. Janah terpuji Kam em kesangapen kemalemen ate man kami. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas kita erperpulungen jabu-jabu, si sehken dage persembahenta man Tuhan, i bas si e rende kita, i bas endenta, nomor 402, 402 ayat 1, 2, ras 3. Mari bengket kita ku bas pertotonta, ertoto kita. Bujur la erngadi-ngadi isehken kami man baNdu Bapa si ni Surga, kepeken uga pe perngulaken doni tinepaNdu enda. Kami enggo iatanken Kam muat bagin i bas sura-suraNdu si mbelin nandangi kerina tinepaNdu Surga doni pe. Janah guna si e Bapa, enggo itebus Kam kami jadi sikerajangenNdu. Janah sebagai sikerajangenNdu kami banci ngerencanaken dahin-dahin erbage-bage tengah-tengah doni enda, tapi tetap ersukuten man baNdu. Kepe i je tangkas man kami keleng ateNdu pasu-pasuNdu simpar Bapa. E maka tetap kami ngataken bujur termasuk ras persembahen kami guna kemulian gelarNdu, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan. Jenari Bapa si ni Surga, tetap kami ertoto ku adep-adepenNdu kerna geluh kami, jabu kami, dahin usaha kami, gelah min kerina e lakoken kami bas kerembaken ras Kam. Terdat maka e kerina erdalan i bas sura-suraNdu, peratenNdu jine, Bapa. Dingen tek kal kami alu bage la lit si sia-sia. Dahin si lakoken kami kerina rikutken si ngena ateNdu, erguna man kami, banci jadi pasu-pasu man sekalak kami bagi pendilondu, terlebih kemulian man gelarNdu. Erngasupna kami katori paksa pe ngataken bujur, terpuji Kam. Desken kami dage ku bas tan keleng ateNdu. Jenari Bapa, toto kami bas paksa enda, seh ras tanggung jawab kami i bas rancangen si mehuli i bas Kam nari. Maka tep-tep perpulungenNdu termasuk i runggun kami. Butuh kami ingan ngelakoken kegiatan-kegiatan gerejawi, termasuk ibadah-ibadah kami, sermon, persidangen, ras perjumpaan-perjumpaan guna kemulian gelarNdu jine. Janah perpudi enda Bapa, malem ate kami senggo banci ipebelang kami lokasi kami. Enggo dat ruang si banci pakeken kemahenNdu serayanNdu guna persikapen pelayanen. Terpuji Kam, Tuhan. Anem gia, langa banci idungi kami tanggung jawab kerna si e, erdandanken runggun gereja, i bas kerembakenna ras Kam ndatken kesimpulen guna itunda lebe, uga kami bertanggung jawab kerna si e. E maka Bapa, terpujilah kami bas si e, tapi tek kal kami, bereken Kam kari paksana. Nangtang kami bas pergumulen nari, bebas kami ndahiken dahin kami, nanami kami simparna keleng ateNdu, je kari cidahken kami, maka kerina rarasenNdu muat bagin i bas rancangen si mehuli kerna rumah pertoton kami pe i doni enda, ingan kami ersembah e. Seh maka duit si enggo ipakeken kami nggalar perluasen pertapaken enda banci igalari kami kerinana. Bapa si ni Surga, endesen kami rencana si mehuli ku bas tanNdu saja. Pake kemahenNdu guna muat kesimpulen si mehuli guna ilakoken kami ras-ras. Terpuji Kam, Tuhan. Jenari bas paksa enda dandanken si e, Bapa, tedeh ate kami kerna kepulihen kami bas pergumulen kami nari sehubungen ras virus corona enda. Keadaan gerejaNdu, bage pe masyarakat, bangsa, negara enda, ras kerina si tersangkut paut ku bas doni enda. Endesen kami ku bas tanNdu, Bapa, janah i bas pusuh metedeh nangtang bas pergumulen enda, guna si e pasu-pasu Kam kerina si ilakoken kami guna memutus rantai penularan virus covid e. Janah pasu-pasu Kam penelitian si paksana mempersiapkan vaksin. Janah berhasil kari enda, Bapa, banci ibagiken ku masyarakat. Seh maka enda lanai jadi pergumulen si berat man kami. Kami bisa banci beraktivitas alu maksimal i bas kegeluhen enda. Bage pe kegiatan-kegiatan gerejawi ilakoken kami. E kerina iampaiken kami ku Kam. Jenari i bas paksa enda totoken kami, Tuhan, kerina perpulungenNdu. I bas kesehatan, kejuah-juahen, gelah jayam Kam kerina, Bapa. Semangat, tetap ukur, disiplin, jaga setiap mejuah, mejuah-juah erbas pasu-pasuNdu. Janah i bas pemulihen kesehatan, pe endesen kami ku bas tanNdu. Kalak si i bas sempurna penjumparan kesehatan, malem ate kami, Bapa, keleng ateNdu jayamsa. Terlebih keluarga Bapa Deril pe, kami ngataken bujur man baNdu i bas kesehatan si enggo iberen Kam man bana. Teruslah keleng ateNdu tangkas i bas kesehatan si ertambah-tambah i bas jabu kemahenNdu enda. Bapa si ni Surga, la kami lupa ngendeskensa keluarga si tadingken kemahenNdu pertua emeritus kami, Bapa Rut Tarigan si enggo ngadap man baNdu. Nora, anak, kela, kempu, kerinana, tentu ras kerina keluarga la ketading kami perpulungen. Pegegehi apuli, Bapa, ras bereken semangat, gelah tetap ngidah rencanaNdu si terulina sanga ngasup kami ngukurisa. La bene ukur anakNdu enda kerina, tapi paguh ia erkiniteken pengarapen ku Kam, janah erlayas ukurna bekas penegu-neguNdu terapul ia. Terlebih i bas tambah tindih kecedan ate si jadi i bas ia. Sebab tengah-tengah keluarga Nora enda pe, jabuna si teruhenna enggo ka ngadap man baNdu, la pedauh wari ras kemahenNdu pertua kami. Bapa, luar biasa ceda ate keluarga enda, tapi jayam Kam, Tuhan, pegegehi apuli Kam. Bage me, Bapa, kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhen gerejaNdu pe, endesen kami ku bas tanNdu mbue kal si tertunda rancangen-rancangen. Tapi tek kal kami, Bapa, lit nge si mehuli babo si e kerina, si pe igargari kami bas kerembaken ras Kam, ras idalani kami, la kurang kualitas si banci lakoken kami bas adep-adepenNdu. Bage me, Bapa, kerina endesen kami ku bas tanNdu, terpuji Kam. Enda pingko-pingko, enda persembahen kami, enda pertoton kami, aloken Kam sebab iendesken kami i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen jabu-jabunta enggo dung, juah-juah, salam sehat man banta kerina, seh jumpa ka kita bas kegiatenta si deban, semangat kita terus, Dibata si masu-masu. Bujur.